Курчалоевский район должен развиваться, но для этого нужно привлекать инвестиции, говорит глава Чечни. Вместе с тем, создание рабочих мест для каждого руководителя должно стать приоритетной задачей. По словам Рамзана Кадырова, сейчас, когда в регионе покончили с терроризмом, необходимо трудиться на благо республики. Какой ценой удалось добиться мира, должны понимать все чиновники. Районехь дуккха къахьегна дона, цхьа хала дийнаш вайн дагадахь, вай сенах хилларг дицдахь, кхане вай ирсе хир яц. Чохь болуш болу нах ша верг дона, Ӏедал ша белло вуй хууш, нах Ӏедал белло иза хала хьадалла долчу вуй хууш, дӀанисделла вай болх дӀа ца хӀоттабахь, вай болх дӀагӀур бац тахана. Уггаре вайн тахана оьшуш дерг белхан меттигаш ю. Белхан меттигаш я ахь программа инвестиционный дона, развитие дона, района дона ца хилчи, хьуна цигахь хӀун дан деза, хӀун лела деза. ТӀаккха иза тӀехь болх беш специалисташ ахь кхуьу ца бичи дона, хьан а веана, хьайн районна представлять деш дика ца хилчи, уьш болх ца боьду. Иза массара а хӀора юьртахь, шен юьртахь хӀун оьшу юьртдайнахь, маца туька еза, маца муьлха завод болх бийр бара, фабрика хир яра, тӀаккха муьлхачу некъ табиш дона, первоначально дика хир дара. Вай дона, цхьа а хьашт доьшуш вац дона, самореклама заниматься дан. Вай къахьега дезаш ду дона. Вай къахьегча бен вай дона, вай законца нисделча бен, вай цхьа а болх дӀагӀур болуш бац. Вайна дагадаийтал дона, меттахь, хӀокху кертахь комендатура, ФСБ, ГРУ йолахьана дагадаийтал дона. ХӀокхуш дехьа волуш, дӀасадаьлла ца даьхьаш. Курчалой районехь оха жимма Шаринский район лоцуш, тӀемашкахь 170 шайтӀа дийнах дара сан. ТӀемашкахь латалечу дуьхьал гераш дечу. Уьш хӀунда байина? Юьртда а цара вуьйш, хьехархо а цара вуьйш, директор а цара вуьйш, молла а цара вуьйш, туркъ а цара вуьйш. ХӀинца Аргунехь хьалаьцна цхьа накъост ву. Ша под амнистию вахана ша аьлла. Положение йина. Иза цхьа пхи адам дийра цигахь дона. Цхьа машен йоьхкинера цара. И машен йоьхкина 150 тысяч бен хьада аьлча, машен пхи бер долуш ма ву ша дона, муха аьлча. Чу бахана хьо дона, тӀемалошна гӀо дан лаьаш вац хьо аьлла, чу ерриге семья йира Аргунехь. Уьш бойуш хила вай. ДӀайиллина цӀахь подствольникам автомат ю, цӀахь тапча ю. ХӀун хир ле хьоьжуш ву дона? Ша амнисти еш хилча, герз-марз дац, хаза хир ма-деззара дохко гӀала хила вац. Подствольникам автомат эцна ара волуш волу стаг дика бахьана лаьаш ву вац. До поры до времени дона, Ӏаш ву цхьа чу болх беш волу. Цара бойуш болу нах дона, вайна дагабогӀу дац дона. Буьйсанна шайтӀанаш бойуш, дийнахь тӀебаза бойуш дона. Цой-Цойлахь, Гелданахь, Хьаллойлахь, тхан юьртахь, Хосуьртахь, зачисткаш йолчу ханца дага ма йогӀу вайн дона. Также глава Чечни подчеркнул необходимость непрерывной работы с молодёжью. Чтобы исключить влияние вербовщиков, профилактика должна носить регулярный характер. Особенно важно правильно доносить до молодёжи, что власти заинтересованы только в их благополучии. ШайтӀанех симпати йолуш кегий нах кхин а буьйлабелча, цара хӀун дийр ду вайна юха? Цара юха нах дона хьийзор бу. ХӀора районера хьабевлла шайн Ӏар-дахар оккхахь болуш болу 148 сотрудник велла вахана. А вайна тахана юха вай Ӏедало ша бан безаш болу болх, порядок ларъеш, порядок ларъеш, безопасность ларъеш, безопасность ларъеш, экономика ларъеш, экономика ларъеш, вай болх дӀа ца хӀоттабой, вай кхана иза хир ду-кх вайна. ТӀаккха вайн тахана вай дика Ӏаш ду, вай, хӀан-хӀа, дона. Хьуна кӀел хи дилла кечвелла Ӏаш нах болуш, хьо дика Ӏаш ма ваций, дона. Вай муьлххачу нахе, дона, муьлхха правила жизни хьалоцу вай, дона, закон, дин, гӀиллакх. Муьлхха агӀоций вай дан къамел долуш ду, вай цхьаннах эхкаш дац. Муьлхха стага цуьнан шен мнением хир ю, вай деш дерг нийса дац, ле цо шаьш вайл дика дийр дац. Охьахаийна къамел деши, цунна иза обосновать дарур дац. Цунна далахь, ас никогда в жизни цхьа а тайпа дош хье дац. Муьлхха вай направление хьалаьцча, безопасность хила, экономика хила, социальная политика хила, муьлхха духовный, башхалла, любой агӀор ахь болх хьалаьцчи, нагахь санна цо вай дӀахьош йолу политикал цо совдаккха хабарш хир ду цунна дона, иллюзеш хир ду цунна дона. Ну, цунна реально хьалаьцна болх бан дона, цхьа хӀума далахь. ТӀаккха вай хӀума ца боху. 2007 годехь вовшахкхетта со Гуьмсехь. Цхьамма ша чохь министр а строительства ша вахийтчи, ша инзаре къахьдийр ду боху. Ткъа суна хаьа, министр строительства цхьа а ма дан йиш йоций дона. Цуьнан запланировать долу ахча бен дона, ахча дац цуьнан, цхьа хӀума дац цуьнан, цхьа а дона цуьнан, иза хенахь ситуаци хӀума дар долуш вац. Дика ду боху, хьан ву, хьо сан диканиг веза суна дона, хьан дийцина хӀун дан воллахь. Суна 100 миллиард ахча деза, тӀаккха хӀун яа динарг юьзу. Аса хӀун дан воллахь бац, тӀаккха аса дийр ма ду бац дона. Вай иза хенахь 9 миллиард яц бюджет. ТӀаккха цхьа ша мичахь ву ца хууш хила даг вуй, действительно дона. Иштта хабарш хуьлу цунна, а йо, а реально ахь цунна вопрос задавать дича. ХӀинца журналисташ дона, цхьа хеттарш деш, цхьамма цхьа ЖКХ вопрос дона. Цигахь дона, чӀогӀа проблема хуьйцуш вара и ЖКХ. Волу хӀума вай дона, тӀаккха суна тӀе вола аьллера, цхьа суна тӀе вале администраци куьйгалхочо тӀе вон аьлчи. Цунна элементарно вай шен улицахь бехк бан боху ца хаьа. Цу общий цхьаммаш фразаш гина цунна дона, а вай шен улицахь, и улица боху цӀанбина болуш болу, цигахь о хара-хара дина дона, волу циге и вон аьлча, иза ца хаьа цунна. Моздокский улицахь дона. Цунна хӀун моьтту? Вайн цхьа а ма гуш доцуш, вай тӀехула дӀа иштта дӀалелаш ду моьтту аса. ХӀора урамехь долуш долу хьал вайна хаьа, но и нисдан тахана хан еза, возможность еза. Возможность уггар чӀогӀа еза вайна дона, а возможность тӀаккха хир яц вай, вай инвестицеш бизнес ца лелахь. Районехь болчу наха дона ахча вложить деш, царна гӀо деш вай ца хилахь. Цхьа рабочий меттиг вайн дика ю, шиъ хилча кхин дика ю. Вай последующем дона, хӀокху заводаш, фабрикаш яхана дона, хӀокхунах городе гӀерташ ма ду вай кушло дона. ТӀаккха вай хьуна городе гӀерташ хилча, архивчар йиш ю, приватизация йиш ю догӀу дона. ТӀаккха хӀокху, ну, аш шу темпашций, шу дона отношенияций дона, вайна хӀума далур дац. По словам главы Чечни, правильное взаимодействие между представителями власти, участковыми и духовенством может дать хорошие результаты. Работу в этом направлении необходимо совершенствовать, говорит Рамзан Кадыров. Вай подход хуьйцур ю. Показательш муха ю. Имам, участковый, юьртда сразу дона, хьажа хьоша хуьйцур бу дац. И даг дона, ши юьртда, цу юьртдера хӀума далур дуй боху дона. ХӀума далур дац, цу хӀума ца дахь. Глава республики хӀума далур дуй? ХӀума далур дац, хӀума ца дахь. ТӀаьхьа а ваьлла, дан гӀерташ волчун хӀуъу дан цхьамма дало. Ахьмад-Хьаьжа муфти Ичкери ву аьлла удостоверение долуш карахь. Цуьнан охранехь болчу, цуьнан советники, помощники, заместители, Идарат мусульман Чеченской Республики Ичкерии, Духовное управление Ичкерии, дин урхалла Ичкерии бохуш, кхоъ-диъ дош Ичкерии дош, Ахьмад-Хьаьжа цхьана шарахь герга дона. Иза дӀаделла тхо дона. Посташ йолуш, Ичкерии удостоверенеш вовшах дечу дона. ТӀехьа машен йоцуш, дӀатоха патарма боцуш, цхьа агӀо йоцуш. Тхан юьрта ван ваьхьа стаг воцуш, тхан юьртахо тхоьга баккха а ца баьхьаш. Къайлах бен дона, шайтӀанашна гучудолу дона, цара мотт доьхуш дона, дойур ду шаьш бохуш, тхан юьрта ван стаг ца ваьхьаш, тхан кхо-виъ стаг бен тхан вогӀуш стаг воцуш. ТӀаьхьа а ваьлла, ша хӀара халкъ тахана кӀелхьардаккха гӀатта ца гӀаттахь, вай халкъ кӀелхьардаккха дац вайна. Хосуьртахь Ӏаш волуш, цигара хьавалар долуш, цигахь вехаш волуш, цхьа хьан дӀа а ца вуьтуш, цхьа хӀума а ца деш дона. Болх беш, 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 вайн дага ма долу. Уьш тхо буьйсанна кхузза выезд йора оха районе. Цойг-цойг туьйхи, гелганахь туьйхи, кушлой туьйхи бохуш. Сан дӀавижар гӀаттар дан доцуш, вайн дахана дага ма йолу, шу бохуш нах. Ас дӀабохуш дона. И до сих пор дагахь ю-кх суна, цхьа ши зуда. Цой-цойлахь. Йоккха ши таг яра, ши и къена ши таг дона. Тхо дона, Цой-цойла дона, и чохь ши сот шайтӀа ду. Со урамашка волале хир мохь бетташ дона. Цхьана шен перестрелкашна шайтӀанаш дая дайнера, хьалаьцира. Аллаху акбар бохуш, тхо хьажий мурдаш ду, мичахь ду шайтӀанаш бохуш, мохь бетташ. Цхьа йоккха ши таг яра кӀетӀахь яьлла, тхо охьадогӀуш долуш. ТӀаккха суна шен кхерарелла моттара. Да, бехк ма биллаш тхо, шаьш кхерадан дона, иштта. Царна дийца воллира со дона. Цхьамма боху, ша хӀокхунна йоӀ ю боху. Цхьатерра ши къинтӀера со иштта хаза йоӀ безамаш дагара ши дон. Иза шайн нанас, бӀаьрса гуш яц хӀара, шайн нанас Хьажи мурдаш баьхкина аьлча, делахь бӀаьрса гуш яцахь, церан мох гур яра шена. БӀалгӀа гур яра шена церан. Араяккхахь ша аьлла, араяккхинера ша. Ма къизалла ялийна шайна хӀокху юьртахь, бохуш. Суна дӀа шо гергахь ма деза, ненан дон. Цхьа жима кӀант дехьа цуьнан дуьхьал. Цуьнан да турк ву аьлла бала, Хьажи мурд ву аьлла бала вийна. Аса хьавола ма хаза кӀант вац, аса хьеста валли, ицва боху, хӀокхунна да вийна хьуна, шайтӀанаш хьуна. Балахь вара и вацара, йогнар дон, турк дон, деш стаг. Эса доьшуш волуш, нах бойуш, бераш дойуш. Вайчаьрга ма ду, вай нохчашна ма ду, цхьаммо кхин цхьаммо дина дац вай. Вай нохчашна ду дац дон. Глава региона затронула деятельность группировки близкого государства. Их бесчеловечные действия все больше шокируют общество. Недавно они совершили публичную казнь 200 невинных детей. Рамзан Кадыров отмечает, борьбу с ваххабизмом начал первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров. Сире вара дӀабаханчара, вай и къизалла яцара шуна боху. Оха хӀинца зударий ду хаьий шуна боху. Оха хӀинца Ӏедал белла трогать бен бац, церан зударий бераш ду оха бах. Паника яккха. А цара дойур дуй шайн кадаьлча, дойур дера, клипаш гуш ма ю. Кегий бераш 12 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча дон, бераш дойда аьлла дон, полигонера расстреливать деш. ШарӀ пачхьалкх дон, вай ма хӀоттийта, то же самое дон, нах дон, площадьшкахь расстреливать беш, шарӀ суд еш ву вай дон. Ахьмад-Хьаьжа дуьхьал вала хӀун дара, хӀара шарӀ дац аша дуьйцуш дерг. Муфти волуш. Бусалба дино ца боху шуьга иштта нах бай. Хьо цуьнан куьг доккхуш валахь, ахь жимма сов хададахь, за это ты получаешь наказание, хьан иза цуьнан дон, и вала ца валийта, иза дон, сов цуьнан гангрена хилла, кхин сов ца даккхийта. Хьан специально кечбина бух хила безаш бу, вай 10 шо хан еза вайна шарӀ кечдан дон, нах кечбан дон. Вай возможность яц ма де хӀара, самосудаш ма е, хӀара Делан суд, иштта суд яц бохуша, Ахьмад-Хьаьжа. И мохь беттар бахьана долуш, Ичкери йолчу лоьлхуьйтуш вара дон, взрываш еш. Масхадова балийча чу гӀазкхий дон. Басаева Дагестан чу бо. Специально, целенаправленно шайн программа йолуш. Милцош вовшийн меттанаш бетташ бойуш бара дон, олар папа Асланбек аьлча, массарна вовза волуш, командир роты волуш волу стаг, шен начальник милиции, Садуев гӀарг, Гириханов гӀарг, Мангириев гӀарг, кӀелахь а дон. ХӀокху машен чу хьавогӀуш ву шуна аьлла. Лам санна волу Салман ма вейтара, шен накъостий дон. Лам санна майралла дон. Дуьххьара зачисткаш нахана дуьхьал а ваьлла, ша йира зачисткаш дон. Ша йира порядок ара а ваьлла, дӀахӀоьттина нохчо ма вара дац дон. Кхин эхь ца хета, кхин муха баха боху нах дон. Шам дон, шайна хилча дон. Лаьттах бух бан безаш бара церан нах, оццул яхь йоцуш, дин доцуш, шайх хӀума яьлча, Ӏедал балха а вахана, зарплата а оьцуш, ван а вахана. ДогӀу хи Ӏаш турбала гӀерен дон, хаьа дон, Ӏаллойла дац дон. Моццул къизалла яьлла Ӏаллойла, зачисткаш йолчу хенахь, моццул иза церан ваша уьш дон, бойда яла дон. Москва население ара яккха олуш, чу яккха олуш, уггаре халчу хенахь юьртда вара церан дон. Нах дон. Собар де, ара ма е хӀара дон. ТӀемалой бу бохуш болчаьрга дон, шу ваххабисташ дацара, шу дайъийта ца лаара дон. Кхетахьара шу. ГӀо деш, дехьа бохуш, сехьа бохуш, кхето гӀерташ. ХӀа, тхо летта лийр ду. Ай, лийр дац шу дон, кхин зе деш, нахана зулам дийр ду, ма дахьара ша зулам дон. ХӀа, хӀун вари? Байа дон. Цхьа а тӀекхетта хӀу дара дон. Оха чохь дон, даккхий зуламаш ца хилийта хьаьжча, ларйина хьайийнера вай дон. Местные власти и жители должны внимательнее относиться к своему району. Тогда в республику будет легко привлечь инвестиции. В первую очередь, говорит Рамзан Кадыров, владельцы земельных участков должны привести их в надлежащий вид. В противном случае к ним будут применены административные меры. Иза аьлла дон, хӀинца уже дон, ахь болх бина дуккха дон, хӀинца ахь уже мераш принимать деза. В отношении дон, юьртдай, хьайн департамент ялахь, отдел ялахь, вукху ялахь башхо лаьцна дон. Уже дон, мераш принимать еш, хьайн специалисташ бацахь, специалисташ бала беш, кхечу миччара хилчи башхо лаьцна дон, Москвара хилчи, гӀалара хилчи, миччара хилчи, хӀокху ахча вложить дан дог догӀур долуш. ХӀокхахь дон, хӀун оьшу хууш. Бизнес-план хӀотто хаьаш. Нах, специалист нанять бай. къонахой, Дала мукъалахь дона, нахана массарна белхан меттигаш йолуш, экономически развитый йолуш, хазаллица дона, городской статусна соответствовать деш йолуш, последующем вай болх бан безаш хилчи, хӀокхахь болу нах кхечу районашкахула кхузза ца Ӏаш, бакъ сов болх бан безаш бу. Уггаре чӀогӀа ерг безопасность, тӀаккха последующем социальный дона, политику дона правильно вести, параллельно экономику. ХӀо и хӀоранна чу ца вахча, хьан балха тӀаьхьа хьо хуур дац. Де хӀоранна чу кхача веза. Стаг здани чу ма ваьлла, неӀарта керта ма кхаччи, и стаг хӀун стаг ву хаьа вехаш валахь. И дийна волуш велла валахь, и велла волуш дона, дийна валахь, тӀехьажа духарций стаг ву иза, цу дуьххьара дош аларций стаг ву иза, на что он способен. ХӀинца чӀогӀа сан дехар дара шуьга, дац, хӀо районан ара а довла. Массо а агӀор хьал. Оха хӀокху администрацера, правительствера, массо а метте белла бахкийна дополнительно, дац. Проверяем, помогаем, дац. И будем избавляться, дац. Болх беш воцчуьнга, дац. Вай балха тӀехь цкъа а ца хилла дона, брат, сват дона. И болх беш валахь, и накъост ву. Цуьнан мел яккхий заслугаш елахь, если он мешает населению дона, вай мостагӀа ву. ХӀокхахь тӀебаза байна нах бу, цхьа а бехк боцуш дӀакхехьа нах бу. Массо а агӀо яккхий проблемаш ю, мел ду байина милцой, Ӏеда беллой. Цхьа а балха некъ боцуш болу нах по подозрению бу, шайтӀанаш тӀе мотт беш болу байна нах бу. Церан кхуьуш доьзалш бу дона. Вай Нохчийчохь дона, вай бина болуш болу машар, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла дона, амнисти бохуш долу дош, иза дона, юкъахь къестамаш ца байта, оппозици, позици ца бохуш, дӀа а даьккхина, хьадохьуш долу хӀума, единство дона, и уггар вайна оьшург и ю. Вай цхьана хенахь декъа ду дайгӀа, тайпанашкахь декъа, вирдашкахь декъа, массо а агӀор декъа. Вай нохчо нохчо ву, суьйли верг суьйли ву, гӀазкхи гӀазкхи ву. Тайпанаш ша верриге а дона, вовшийн юкъахь гергарлонаш хилийта тукхамаш, цӀийнан нах. Вовшийн гергарло дона, марзо хилийта дона, агӀо ю ша ерриге дац дона. У нас есть Конституция, здесь законы, флаг, герб, гимн, и сформированы все ветви власти. Важа долу хӀума ша дерриг шен дона, цхьа а агӀо йолуш хӀума дац дона. Тахана вай беллачу сотрудникаш шен дона, кхуьуш дона, бераш ду дона. 357 бу бер дац дона. Шайн дайша, шайн синош дӀа а луш дона, яьккхина маршо вай ловзо дона, царна нах хаза хилар дац, царна хьекъал ду дац дона. Хьан яхьа тхайнаш хала долчу ара а бовла, дӀахӀиттина ваша тахана, ма атта ловзо цара хӀара дона, ма атта ловза дойту цара хӀара дона. Накъост хуьлуш верг, однозначно накъост хуьлуш, ца хуьлуш верг дона, сам должен понять. Со дона, хӀокху меттехь дона, кхидӀа я не справляюсь. Цхьа хӀума дина, дика хӀума дан деза. Я стараюсь каждый день сделать что-то хорошее, дац дона. Муха дина, хьанна дина, тӀаьхьа ваьлла, хӀу, цхьа дика болх бу. Вот заранее сегодняшний день заканчивается, даже практически не заканчивается. ТӀаьхьа ваьлла, кхана хӀу дика болх бен бара те дона, аьлла, программа хила еза шух тегна дона, заложить дина. Автоматически дона, хьо, заложить чхьа дона, чӀархо мичара хьайо дона, цхьа дика хӀума дага а догӀу дона, Дала хьуна агӀо йо дац дона. Сайхан Сенсаев, Ибрагим Налаев и Рузана Веселаева при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.